Pherang gojagwi sak dukhu mankha khungsa nukhungni chwrai bwrwi khobwi khoroktham. Patimani twiwi kirikoro wnglaijak tabuk amchaio. O patimung patikha Teliamura bwkhakste bai khobjak Mungia kami amchaio pha salni sanjao. Patimani koktwma chirwi saimankha pha salni sanjani simino haste gwnangwi bai baksa Teliamura bwkhakste gwnangwino pherang kogwi bankundri bai kotor watwi wamani. A jorao Mungia kami amchaio baithang nogo tongwi tongmani Buddhalokhi Debbarma tei bini hamjwk Surobala Debbarma khobwi Buddhalokhi Debbarmani bisi 13 umorni busuk Piyush Debbarma. Phiyaba achomsa borokni tongma nogo pherang kokmani bai belai khe sak dukhu mankha nogo tongnai a khorokthamrok. Borokni chirik mokorok khorang khnaui dakti dodro khachigwi phailaikha amchaini lukurok tei borokno amchaini sakham nogo Mungia kamio tlangwi thangkha. Aro tlangwi thangkhe borokni belai sak dukhu manmani bai sak nairok borokno Teliamura bwkhakse sakham nogo sewi rohorkha. Borok tabuk sak naijagwi tongo Teliamura bwkhakse sakham nokni emergency ward o. Khursathai kwlaio, lai thangnai salsa swkangbo Teliamura bwkhakse gwnangwi pherang kokmani bai khoroksani langma chokha. Haste gwnangwi nok khoroksani yagulo khoroksa pherang kokjagwi langma chowi tongo tei sak dukhubo manwi tongo. Omo hai patimung bai tabuk haste gwnangwino kirikoro wnglaijak lukurokni khao. কি হয়েছে ঘটনা? পিয়ুষ দেববর্মা, সুরবালা দেববর্মা আর বুদ্ধলক্ষ্মী দেববর্মা। তারা তিনজন injured patient due to thunderstorm। এখানে এখন দেখাতে এসেছিলেন, তেমন কোনো মেজর ইনজুরি নেই, যেটা আজকে ফার্স্ট এড দেওয়া হয়েছে। আমাদের বাড়ি মুঙ্গিয়া গ্রামে, ঠিক আছে? একজনের এজ 13 ইয়ার্স, একজনের 65 ইয়ার আর একজন 36 ইয়ার। তাদের নামগুলো? একজন হচ্ছে ফিরোজ দেববর্মা, 13 ইয়ার মেল, সুরবালা দেববর্মা, 35 ইয়ার ফিমেল, একজন বুদ্ধলক্ষ্মী দেববর্মা, 65 ইয়ার ফিমেল। এবার তিনজনই কি মুঙ্গিয়াকামি থেকে? হ্যাঁ, তিনজন মুঙ্গিয়াকামি থেকে। বর্তমানে কি প্রাথমিক চিকিৎসার পর ছেড়ে দেওয়া হয়েছে? হ্যাঁ, প্রাথমিক চিকিৎসার পর ছেড়ে দেওয়া হয়েছে।